Alii, kmal ungil sils, e tia kid a Meang el Chais. Me a ta er a redil er a Belau el kiei er a Merikel a mla outeam el ulab a mekngit el kar el methamphetamine, aika ikel dedu el kmo ng ice. Ngka el redil a 64 a rekil el Damiana Iyar Ngirailild, el bla el arrest er a uriul er a rechedal a Drug Task Force a lenguu a tip el mla er a confidential informant el mlo uchul e te mlo er a blai el ngar er a Iebukel el kiei er ngii ngka el redil. Ngka el redil a lebiltik er ngii el ullab a 11 grams el ice el obengkel a $18,000 el cash el ngar er a chelsel a torengkel. Ngka el redil a lolekoi er ngii el kmo ng kiei er a ikrel Belau el ngar er a Washington State e omais el mei er a Belau. Rebulis a melekoi el kmo Damiana a mle admit el kmo ngilai aika el mekngit el kar er a Guam e olab el olsiseb er a beluu er a Belau. Ngka el Damiana Iyar Ngirailild a bla leset er a bail er ngii el $5,000 me a lechub e ng $2,500 el surety bond. Lmuut el ta er a Meang el Chais. Me a Appellate Division er a Supreme Court er a beluu er a Belau a mla tebedii a chiuatas er ngii el oruweklii sel decision er tia el kort el kmo ng dimlak a quorum er a chedal Olbiil er a Beliliou el milechedau er Oreor er se er a January 1st, 2016. Tia el chiuatas el ultebedii a retede el judge el ngar er ngii a Kathleen Salii, Kuei Peloi, me a Catherine C. Maraman, er se er a May 10th. Me lmuut er chelechang, e a Olbiil er a Beliliou a dirkak el mechederoder, me ng dirkak el omuchel a ngii di el urerel. E ng di domes, e tia el chiuatas a locha sebechel el mo ngodechii, me a Olbiil er a Beliliou a mo mechederoder a urerel. Se er a January 1st, 2016, e te Olbiil me a retelolem er tirke el milengilt el mo chedal Olbiil a milechedau er a Beliliou, e a reteuid el tede er tir el klobak me a reteua el milengilt a kuk mlechedau er Oreor. A appeal er tirke el mla er Oreor a kmo a decision er a 11th Peleliu State Legislature el dimlak lekengei er a Yukiwo Shmull el mo uchelsias a diak a klisichel er tia el kuk beches el 12th Peleliu State Legislature. Ng dirrek el ta er a mondai er tir a kmo tia el klisiich el omekdengchokl er a Yukiwo Shmull el uchelsias a illegal el klisichel Olbiil el sole judge. Appellate Court er a bo lomes er tia el mondai e ng di ngiluu el mo er a uchelel el kmo ng ngar er ngii a quorum a lechub e ng diak. Tia el decision er a Appellate Court a kmo Olbiil er a Beliliou a ngar er ngii a re 15 el members. E ng di tirke el milechedau er Oreor a mle mekesai er a reteai el members me ng dimlak a quorum. Tirke el milechedau er Oreor a reteuid el mla er ngii a Obak el Delolk Isao Singeo, Obak el Chol Kuniwo Nakamura, Renguul Donald Haruo, me a legislators el Harlan Nicholas, Andres Napoleon, Peter Napoleon, me a Euphrasia Remeliik. Tirke el milechedau er a Beliliou a ngar er ngii a legislators Edberg Mabel, Flora Tewid, Billy Rekemel, Charles Rekemel, Cordino Soalablai, me a Meisai Chin. Chelechang e ng kuk chisel a Alingano Maisu. Me a domes e sel Alingano Maisu a mla omekall el mo er a Saipan. Tia el Maisu a ngar er ngii a 9 el chad el chedal tia el omerael. El teru er tir a buik er a Belau el ngar er ngii a Rodney Kazuma me a Murais Sebangiol. Tia el Maisu a tilobed er a Belau er se er a March 15, e ulemekall el omerechur a bebil er a iungs er a beluulechad er a uchei er a bo lturk er a Saipan. Aika el beluu el bla lebo er ngii el se er a letobed er a Belau a Ngeluul, Woleai, Ifaluk, Elato, Lamotrek, me a Satawal. Tia el Maisu a omekall el di olab a ikel traditional navigation techniques. Me a lechub e te omekall el omes a btuch, me a rolel a eolt, me a brius, me a betok el bebil el diak lousbech a klalo, me a lechub e ng dongu er a rengebard. Diak lousbech a technology. Tia el Maisu a lmuut el mo melemolem er a omerolel el mo tuobed er a Saipan er a May 17 el mo er a beluu er a Guam er a uchei er a opening ceremony el mo er ngii er a May 22. Tia el Maisu sel tobed er a Saipan e te melekoi el kmo ng ngar er ngii a lmuut el teblo er a mlai el mla er a Satawal el mo obengkel el mo soiseb er a Guam. Sei kid a kuk mlo chisel. Kuk chisel a kemtimt. Me ng ulemuchel se er a Monday el May 9, e a ralm er a Oreor me a Irrai a mla lmuut el mo 24 hours. Tia mla mo diak a water rationing. PPUC a ouchais el kmo tia el llechul er aika el mla mo merek el klebesei el mla mo er bab a water level. Me ng mla mo klou a water production me ng sebechel mukek aike el distribution tank el olab a ralm el mei er a beluu. E ng di tia el obis er a ralm a omeklatk er a buai el kmo dirkak bo lsebeched el ousbech er a suido el melatech a mlai, driveways, me a bebil er aike el diak a kmal ultutelel el omengitel a ralm. PPUC a di melemolem el monitor er a klungel a ralm el lmuut el mo ouchais er a buai a lsekum ng kirel el mo mengodech. Tia kid el kekedeb el video el milengai er se er a mlo merek el Sunday, el ungil el ochotii a ralm er a Ngerimel Dam me a Ngerikiil Water Source. Me a tia kid el mo omes er ngii sel Ngerikiil Dam. A TMC kuk mlo er ngii a techellel kuk mera el mong, le rechad er a beluu a mle sorir el mo medengei el uasei ng ua ngera teletelel tiang, le ng diak el bek el chad a mla mong. Me sel mo omes e se kid a ralm er chelechang a kmal di telkib el over a 8 feet. E aki bong e ng diak el sal ngar er ngii a chull, ng di mle chull er a mle elii, me ng mla ngmasech a ralm el mo er se kid el mo omes er ngii er chelechang. E mla telkib el overflow, ng di ngar er a 8 feet e mla overflow, me ng ko omes er ngii el omaoch el klou, el omaoch el mei, el a se kid el ralm el mo omes er ngii a mo tuobed er a daob. E kora me aki kuk ngar er a chedeng e mera el mei er a Ngerikiil el di merael, e sel dorael el mei e aki mle metik er a chimo el buik el ngar er ngii me a demal el mengereel a kitelel. E kora aika kid a ikel bomb el mo omes. Aika three el bomb, e di sel ngar er a belngel ngikei kid a merael, e aikel teblong a diak lorael. E kora aki bkiseng tia kid el mo omes er ngii er chelechang a mui a ralm er a eungel, e kora aika el three el bomb ngka kid el ngar er a belngel a Mars. Klou el Mars me tia kid el omaoch el mo omes er ngii, e tia kid a di chimong el omomb er chelecha el taem. Me a le meringel a rengul a ralm el di mo mechoit. E tia kid sel eungel aika kid el bomb. Ng sebeched el ngar er a stairs el mera el mo er eou, e tia kid a ralm el mla bkek el mo er sei. E kora ki lmuut el mo er sel chedeng el dirrek el ngar er a Ngerikiil, e me a stob a ralm el omaoch, me a demetengel, e kuk mlo sebecham el nguu a video le ng ngar er ngii a complaints er a rechad er a beluu el uase tia a Mars, me ng soad el ochotii er a beluu el uase aika kid a ikel Mars. E a TMC a mlo sebechel el omechur el rokui el Mars, e ng ngar er ngii a total e ng 10. 10 el Mars el ngar er a bitang, e omaoch el mei er a bitang. Aike el complaints er a rechad er a beluu a kmal merang. TMC a mlo sebechel el confirm er ngii, me ng kmal 10 el Mars. E aikang a kired el mereched el tminget el lak e ng ralm el di omaoch el mei, e metengel el mo er tia kid el osisiu el baoch el di tuobed el mo choit er a daob. Me aika kid el mo omes er chelechang aike el rokui el Mars. Mla stob a ralm el omaoch el me metengel sel kora sel ua lolenget er tia el ralm e ng diak el mechoit, e ng di iet e a lak dekaber aika kid el Mars, e ng melemolem el di omaoch. Tilechang sel btil tia el dam, el sebechem open er ngii e ng drain, a lsekum ng soad el clean er ngii, e tilechang kid a de open er ngii e ng drain er tia el rokui el ralm. Me ng aike kid a kuk mlo sebechel a TMC el mo omes, e aki mo melemolem el update er a beluu, kuk mo merek tia el klou el chull e aki kuk mong e mesang. E kora dolemolem el kaingeseu el mengereomel er tia el ralm el dirk ngar er a kemtimt, ng dirkak el bo er a ulebengelel. Kom kmal mesulang. Kuk ta er a meang el chais. President Remengesau a mla ouchais el kmo aike el dirk muldechem el diall er a omenged er a Vietnam a longetmokl er chelecha el taem el bo loleseb. Tia el omeleseb el diall a lolekoi er ngii el kmo ng olecholt el mo er a poachers me a lechub e ng ikel diall el diak loupermit el me soiseb er a debel Belau el ngar er a chei el kmo a beluu er a Belau a diak lekengei a ua aika kid el omeruul. President Remengesau a melekoi el kmo ng kldei el diall a ulebtechem e a chimong a dirk ungil me te mo donate er ngii el mo er a fishery program er a Beliliou. E ng di ikel teblong el mechetong el diak el sebechel el mo terau a mo meseseb. Tia el mlo merek el rak, e a kabelment a mlo sueseb a teblo el diall er a Vietnam el mla er a chei er a Belau el diak loupermit. Kuk ta er a meang el chais. Okedecherur a slaughterhouse a mo outmaut a urerel. Tia el mo slaughterhouse a mla er ngii a groundbreaking ceremony er ngii er se er a May 4th el ngar er a bita er a obis er a Agriculture el ngar er a bebul a ked er a Ngchesar. Tia sel bo el dechor, e ng sebechel a chad el soal olterau er a chermel el mo er a stoang me a lechub e ng restaurant, e ng sebechel nguu a chermel el mo er a slaughterhouse me te mekodir e kudmeklii el mo er a sebechel el oteruul. Te melekoi el kmo tia sel bo el dechor, e ng mo oltirakl er a llechul a certification process, mo meet a international standard. Me a rechad el mo orrurt er tia el slaughterhouse a bo letrain er tir el mo certified er a uchei er a bo loureor er a slaughterhouse. Sel nguu a babii el otungii e lokodir el kedmeklii el mo sebechel el mo oteruul, e ng kirel mo obreked a stamp er ngii el ochotii el kmo ng mla meet a standard. E ng di dirkak bo dodengei el kmo ng sebeched el mo ousbech er tia el slaughterhouse er oingerang. Kuk chisel a Senate. Me a Senate er se er a May 4th session a mlo kongei a bebil er a appointments el mo chedal a kakerous el board. Me a Senate a mlo kongei er a appointment er a Meked Besebes el mo er a Palau National Scholarship Board. Ng dirrek a Senate el mo kongei er a reappointment er a Evalista Kyota el mo er a board er a Social Security. Mla er ngii a rekuk teim el milengai a reappointment er tir el mo mechedal a board er a Palau Visitors Authority. Tirka a ngar er ngii a Marie Anderson Nabeyama, Terence Ruluked, Shalom Ngelechel Etpison, Joe Tuti Chilton, me a Faustina Rehuher Maruk.